Quoniam nubes atra ad terram descendebat, iam cynis densissimus incidebat. Plurimi Pompeiani iam de urbe sua desperabant, multi peribant. Clemens tamen non desperabat, sed obstinate villam petivit, quod Caecilium quaerebat. Tandem ad villam pervenit, sollicitus ruinas spectavit, tota villa ardebat. Clemens fumum ubique vidit per ruinas, tamen fortiter contendit et dominum suum vocavit. Caecilius tamen non respondit. Subito canis latravit. Servus tablinum intravit, ubi canis erat. Cerberus dominum custodiebat. Caecilius in tablino moribundus iacebat. Murus semiruptus eum paene celabat. Clemens domino vinum dedit. Caecilius postquam vinum bibit, sensim respiravit. Quid accidit, domine? rogavit Clemens. Ego ad villam veni, inquit Caecilius, Metellam non vidi, Quintum non vidi, villa erat deserta, tum ego ad tablinum contendebam. Subito terra tremuit et paries in me incidit. Tu es servus fidelis, abi, ego te iubeo, de vita mea despero. Metella et Quintus perierunt, nunc ego quoque sum moriturus. Clemens recusavit, in tablino obstinate manebat. Caecilius iterum clamavit: Clemens, abi, te iubeo fortasse, Quintus superfuit, quaere Quintum, hunc anulum Quinto da. Caecilius postquam Clementi anulum suum tradidit, statim expiravit. Clemens domino triste vale dixit et e villa discessit. Cerberus tamen in villa mansit, dominum frustra custodiebant.